kion vi semis, tion vi ricoltas. Ĉu ĉiu faradiro bumerange revenos? Kaj kion mi ĝemis, tio vin alportos. Mi ne povas fuĝi de situacio kaŭzita. Ho ne, mi ne antaŭvidis ĝin. Ho ne, mi ne subskribis ĝin. Kiam da domoj, tiam da moroj, sed jen devas resti mi hope. Aŭskulte la liston de fariseoj pri akuzaĵoj. Tiel mi tenas mian liberecon. Postulo se ĉiam kaj tiel mi ĉisas mian aŭtonomecon. Kiu timas deporton, tiu perdis la vivon. Oh ne,